Pato kapag pasyaran ti Nueva Ecocultural Park iti nalakamat ng ini iti retoy nga Semana Santa. Masarakan namin iti hektarya ng drakil na kayo nga dito iti mabalin pag-overnightan tadapit ti tree house nga mabalin nga upaan. At dapat iti hanging bridge nga nag-adventure iti panagtulong iti lugar nga sumit iti dadaywan dagiti turista kagitan iti panagna iti hanging bridge sumitin iti panagtugteb dagiti bulbulong iti nararampay kayo iti kamat na lugar. At dapat iti swimming pool iti bantay medyo iti mabalang pagdihusan dagiti maginig nga ang outing iti nakamat na lugar. Segon ti LGU Nueva Depintas nga pag-retreatan no rekoleksyon iti nga Holy Week iti lugar gaputa na ulime kagasamiten na prasungangin iti malangag awan iti sigal ti internet ti lugar tapos kastakit may pamaysa iti panang recollect iti bagbagi iti dato nga Semana Santa namnamaen ti LGU Nueva ababaen iti tourism program iti ili ket may promote ng kasamitan at dapay abang pileg iti panagturon iti umili iti lugar para palang iti panagpasyar direto nga Holy Week. Itang aldaw ay Dolores sa Lunes Santo bin Holy Monday ti mikaduang aldaw iti Semana Santa kalpasan iti Domingo Ramos iti laing kalman. Iti Lunes Santo iti panakalagip iti panangdalos nga iti templo ja Jerusalem. Dito nga nakita iti panagpundot na pwesos lapo kalati na pinaglaklako kasamitan dito isuksukak iti kwarta kinabak na ito na iti simbaan nga pagdayawan dito ipay nga inbagati nga pwesos iti kinapatay iti datoy kayo iti igos nga simbolo iti kinapatay iti spiritual nga bunga iti pamati. Iti Lunes Santo iti panagimitan iti panag-recollect iti bagbagi para palang kareto nga Semana Santa. Sumatan ti manurugi iti datay panag-fasting para kadagitay daan iti kalikagon panang pabiling iti pamati ni spirituan ken pinapisikalan nga bagbagi. Iti Lunes Santo ay Dolores ken masakadagiti masyari iti pangrugan iti panagturungan ni turista iti probinsya iti Ilocos Norte iti dayto nga Semana Santa. Sa magpalang manipod kito sa era Idol Ben Salitio Tatak IFM.